Быйылгы кыһын хайдах буулуугун билгеэттер күнү жылы кетэн көрөтчүлөр сылыктыыллар. Бу күннөргө республика улаханаңарыгар түүнүн салгын температурата 0 градустан намыга хоттон күнүһүн 5-10 градус кере дээри сылыйар. Беги корреспондентмит Саргылана Федорова салгыр. Салгын температурата улам-улам намтан хэр. Муома, анабыр, өлөн улустарыгар номно маңнайгы кар түспүтэ. Европа климаты бөрөтөр чоонайдарам быйылгы кыһын кахаңгытаагар да тымный болор денетеллер. Планета сонуннара интернет порталы хитиннерэринен сир климат саңа циклыгар кирбит. Онон себестен күн активнаха намтыр. Бүтэхигин маннык көстү 1900 биохонусталларга белетенмит. Олохтоох билгеһеттер күнү жылы кетен көрөтчүлөр сынаалары арастыхар. Бу тымны кыһын үйнер денетеллер кынан баран кулабыра бу кемнерге сылларга Бұлырген сылый бұта, әлдірі әсіл сылый бұта, оның бұйылғы да ғылға сылый ері болу, яқыдар әс сабағалығы бұмін бе. Тоғы дейін ол бігеттен мен тоқтағаным дейті күн әстейтіктен тұзылықта, күн әстейті құлабыра білеген өтсе ұлық атчан ер, бұйылғы күн бұте месім намыс күн болар болу дейін ер, сандығы бұн. Күні жылы кетен көрәтчілер, қағанғытағыр да тымны күхін үйнен тұғынан білгіләңе, оншы тағай бәттер. Кенелер қылғас кеме қабар теорияны рәту тұхалылар. Ары тымны яға түнін уже 0-5 градус күрдік болу, күнігін 5 градус сылас. Ардақтақ, қардақ, ардағы беге вторниктан, средаттан кетәуіт. Гидрометеорология үлігеттері тұрымнуларынан бүгінгі күнге анабырға, тексеге, салғын түнін 5-6 градус, онтон күнігін 4-3 градус тымны. Кейін ұлыстарға неделе сағатығар ардақ түйәресі бағыланыр. Жақылысқайға, балаған ұйын сүрбет 4 күнігер дері сөңі түйәрі көтілі бәд. Келер неделе ортатуттан қаллан білі тымны ері сабағыланыр. Саргылана Федорова, Максим Ростовцев, Сақа телевидениеті, Жақылысқай.